Wirausahawan ring Bali kawéntenané wantah 7% saking akéh krama ipun. Wiwilannyané majanten akéh, silih tunggil ipun wantah kapialangin ring modal. Kawéntenan wirausahawan ring Bali kantos mangkin wantah 7% kémanten saking akéh krama sané wénten, napi malih wirausaha muda akidik pisan kawéntenané. Ékonomi sida katangiang majanten sangkaning akéhnyané pangusaha, pamekas langkungan ring 15% saking akéh krama sané produktif. Wiwilan kirangnyané wirausahawan ring Bali sangkaning makudang-kudang parindikan, silih tunggilipun ring modal. Yéning kayun nelebang wirausahawan kabuatang motivasi, para yowana akéh sané nénten purun nelebang wirausaha sangkaning ajerih jagi mamocol. Ketidakpercayaan diri terhadap anak-anak muda yang sebenarnya kalau keinginan saya rasa itu tidak sedikit ya, tidak sedikit anak-anak muda kita, adik-adik kita yang memang ingin menjadi pengusaha. Tetapi mereka memang mungkin merasa kurang confident, kurang percaya diri. Kemungkinan juga itu satu dari segi permodalan, yang kedua dari segi pengalaman, yang ketiga dari segi mungkin dorongan atau motivasi untuk menjadikan mereka confident, untuk tidak takut. Karena memang untuk menjadi pengusaha dibutuhkan keberanian yang lebih, terus juga permodalan yang jelas. Pamargi sané prasida kaambil, wantah soang-soang sekolah kaicén gegambaran indik pamargin wirausaha. Risampuné punika kapidabdabin ring widang marketing, saha pemerintah provinsi prasida ngetangang prabea majeng inkubator bisnis muda. Agung Ria miwah Ratna.